Европӕйы ӕппӕтӕй даргъдӕр каштанты аллейӕ Алагиры ис. Уымӕ гӕсгӕ Гиннесы чиныгмӕ хаст у. Ӕмӕ цӕмӕй раздӕрау йӕ хуыз кала ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуа, уый тыххӕй йӕм бӕстонӕй базилдзысты. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ныридӕгӕн цӕуынц. Хъуамӕ сентябрьмӕ фӕуой. Парти Иугонд Уӕрӕсейы сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ аивгӕнӕн куыстытӕн радих кодтой 7 милуан сомӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ ӕвӕрынц асфальт. Специалисттӕ базилдзысты аллеяйы иу километрӕй фылдӕр хаймӕ. Программӕйы фӕлгӕты ма фидӕны базилдзысты ӕндӕр фӕзуӕттӕм дӕр. Ӕдӕппӕтӕй 44-мӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ сӕ сӕхӕдӕг равзӕрстой. Астӕуӕй адӕм кӕм цыдысты, уыцы асфальт уже нал бӕззыдис, уже дзы вӕрынц ног асфальт. Кӕрӕтты уыдзӕнис кӕрдӕг ныссадздзысты, уыдзӕн дзы ног бандӕттӕ, бауадздзысты дзы рухс, мӕ хсӕвыгон дзы уыдзӕни тынг рухс, уыдзӕни рӕсугъд. Ам чи кусы, уыдон сты ООО «Стройинвест», сӕ куыстытӕ сты тынг хорз. Хъуамӕ ахӕм дзӕбӕхӕй скӕнӕм, что иууылдӕр, чидӕриддӕр цӕрӕм, уыдон бузныг зӕгъой. Цыппар хайы дзы скӕнынмӕ хъавӕм. Мӕ Хуыцауы фӕндӕй йӕ хъуамӕ фӕуӕм мӕнӕ сентябрьмӕ, цӕмӕй скъолатӕ уже скъоладзаутӕ скъоламӕ ацӕуой ӕмӕ уже сӕ бацыдмӕ алцыдӕр конд уа рӕсугъд амондджын цард.